Valitsus arutab ennetavaid meetmeid, mis peaks vähendama rooli istunud joodikute arvu. Muudatusi on ajendanud viimase aja rasked liiklusõnnetused, kus joobes juhi süül on inimesed hukka saanud. Eks see roolis alkoholijoobes juhtimine, sõiduki alkoholijoobes juhtimine, eks ta nagu kerkib päevakorda tavaliselt siis, kui jälle mingi suurem õnnetus on juhtunud. Ja noh, see kord tõepoolest aasta alguses, mis Saaremaal see ülitraagiline juhtum oli, kus kolm inimest sai surma, siis joobes juhi süü läbi. Viimati sõikas karistuspoliitikat vaadati üle 2017. aastal, kus ka karistusi karmistati joobes juhtimise eest. No, näha on, et ainult seadusandlike või karistuslike meetmetega, karistuse karmistamise meetmetega me seda probleemi ei lahendas. Nii ongi kavas teise abinõuna lõpetada kõigi joobnuna roolist tabatutel ka tervisetõendi kehtivus. Nii juhtimisõigust kui tervisetõendit tuleb hiljem uuesti taotleda ning tõendada see juures, et inimesel pole alkoholi sõltuvust. Tervisetõendi taastamiseks tuleb siis läbida täiendav arstlik kontroll. Arst peab veenduma, et inimesel ei ole nii-öelda sõltuvushäiret, ei ole nii-öelda kalduvust alkoholile ülemäärasele. Ja kui on selline tõsine sõltuvus, siis ei saa arst seda tervisetõendit uuesti väljastada või taastada enne seda, kui on siis mingisuguse ajaperioodi jooksul nii-öelda see katseaeg läbitud. Peale seda veremarkerite põhjal on võimalik seda selgeks teha, kas inimene on vabanenud oma sõltuvusest või mitte ja siis vastavalt peale seda siis saab tervisetõendi siis uuesti uuendada või ta välja anda. Viimasel ajal on joobes juhtimise hulk taas kasvamas. 2020. aasta esimese viie kuu jooksul on tabatud rohkem purjusjuhte kui eelnevatel aastatel.